Hosanna mélancolique. J'adore ta beauté, pour ce qu'elle est pareille. À mon rêve immortel, il me parle des cieux, comme un hymne lointain qui chante à mon oreille. Elle évoque les jours longs et délicieux que j'ai vécus, sans doute, en attendant la vie, dans quelque monde obscur où mon cœur soucieux cherche éternellement l'illusion ravie. C'est ce lent souvenir par toi ressuscité qui t'a soumis mon âme à jamais à ses ruines. J'ai, sur des fronts divins, déjà vu la fierté qui fait, devant ton front, s'humilier mon être et tout mon sang bondir vers mon cœur arrêté. Ta grâce de ton pas m'a fait te reconnaître. Tes coupes autrefois m'ont versé le poison dont ton regard cruel m'enivre et me pénètre. Tes coupes dont l'or clair pareil à l'horizon s'empourprait jusqu'au bord du sang vermeil des nuits et dont la vapeur chaude emportait la raison. Tes coupes qu'à ma main tendaient des vierges nues, dont les cheveux flottants jetaient dans l'air du soir des odeurs qui, des tiens, vers moi sont revenues. Comme un souffle qui meurt au trou d'un encensoir, sous des arbres plus hauts que les pins et les chênes, tes immortelles sœurs jadis allaient s'asseoir. Et ce sont leurs doigts blancs qui m'ont forgé mes chaînes, pour le monde vieilli que devait rajeunir l'épanouissement de tes grâces prochaines. J'adore ta beauté pour ce grand souvenir. J'adore ta beauté pour ce qu'elle illumine les airs comme une aurore et rayonne au soleil, ainsi qu'au cœur d'un lys l'or clair d'une étamine. L'astre sacré qui monte à l'orient vermeil et disperse le jour aux choses prosternées, seul, sur ses pas de feu, verse un éclat pareil. Sur mon front, les fleurs du rêve sont fanées, comme un reflet des cieux, il demeure allumé. Seul vainqueur est vivant sous le vol des années. Sur le déclin des jours, l'horizon s'est fermé. La mort, sur mes espoirs, a replié son aile. Tant déniant d'amour, mon cœur s'est abîmé. Sans l'éteindre jamais, cette flamme éternelle, dont ta beauté profonde éclaire mon chemin, mon guide vers les fins suprêmes est en elle. Voilà pourquoi mon sort est resté dans ta main, douloureux flottant au vent de tes pensées, livrant à ta pitié l'espoir du lendemain. Voilà pourquoi sur moi les heures sont passées, creusant ta chère image au profond de mon cœur, comme des gouttes d'eau sur les roches blessées. Des autres visions l'ombre a repris le cœur, les étoiles ainsi meurent dans l'étendue, sitôt que l'horizon s'ouvre au soleil vainqueur. La lumière, avec toi, sur mon front descendu, la remplit comme l'aube emplit le firmament, vers les lointains obscurs chassant l'ombre éperdue. J'adore ta beauté pour son rayonnement. J'adore ta beauté pour ce qu'elle me tue, terrassé que je suis sous son charme mortel, Pygmalion qui meurt au pied de sa statue, prêtre dont le sang coule aux marges de l'autel, ni le rêve cruel d'où jaillit Galatée, ni le dieu des martyrs n'eurent un pouvoir tel que celui dont languit mon âme épouvantée. J'aime et je hais le joug qui déchire mon front, la flèche douloureuse en mon flanc arrêté. La souffrance où mes jours lassés s'épuiseront, comme un lac se tarit sous le soleil farouche, j'aime jusqu'au mépris dont je subis l'affront. Et qui me sont orgueil, venant de ta bouche,
toi tout m'est sacré. Car la fleur des entends, que ton pied la meurtrisse ou que ta main la touche, penche sur mon cœur mort ses rameaux éclatants. Par toi s'est consumé le meilleur de ma vie, l'ardeur de mes étés, l'espoir de mes printemps. Je ne regrette pas la jeunesse ravie, par l'inutile amour qui m'attache à tes pas. Ce destin me suffit de l'avoir bien servi. À l'ange qui demeure aux portes du trépas, je dirai, que veux-tu? Mon âme est envolée, pour de meilleurs destins ne la rappelle pas. Vers celle que j'aimais, elle s'en est allée, brûlant comme un encens, éprise de souffrir, errante sous le ciel comme une inconsolée. J'adore ta beauté pour en vouloir mourir. »